Dillai ahavar along ta prekjam arong along Rongker karklipon. Sarpo Ingti Habe arong along kechengsi angdeng Rongker karkli padopon. Longkiri abirta pen neli Samia Biri Kropi, non birta angton pen arjupon iktha. Thangthang niphai 5 arni Dillai ahavar along kedo Borsing Terang arong Rongmarjong lapen Rongtabor lapen ke-ongdung arong along ta Rongker karkli pamanponlo. Borsing Terang arong along kurusar pen nangkethandun ke Hemphu Mukrang Rasinja, Rong Anglong lapen Dillai athan Arnam aphan kethok kejir padoponlo. Lokhi Arnam, Mena ahavar athan Dongso, Dongthevang Hijung adong Deopani athan aphan chepameponlo pusi nangpachinidun. Labangso kethok kejir along vomut vokan sitame mesen pusi kurusar pen nangpachinidunthu. Halapu Rongmarjong arong along kurusar pen nangkethandun ke pini Rongker karklipon lake vomut vokan parvi par-e mesen, bi ta chingtu peme, langthe langpong ta mesen. Pini Arnam kardom ke rong isi aphan chot kali, netum patampon abangke rong 12, rup 12 ta patamponlo. Inglong arlok 12 ta patamponlo. Klar-et klarchen nangji aphansi netum keklempon labangso Rongker karkli aphan man chipisi Karbi Anglong Autonomous Council Speaker Longki Timung ta Mena arong Rongmarjong along chetongdunsi ardi pidunlo. Dillai pen Sarkiri Teron, Inglongkiri abirta. Mane chingrup chiyam pon nang pini ke pu laso kemathasi, lasi jitu adhek Arnam abangke hor dunje Arnam ta det tahai. Pu laso aphansi pini Borkha ma pen koi bithing kat bhot virni pen pini athik atheng pen milur kethek pen charom ardi ponlo. Ado thu ko Dillai athan si Dillai area si do puso ko Dillai athan ponthu. Laso Dillai Arnam charom ponthu. Lasi ne la amut akan abangke parvi par-e mesen, bilo kesar chingtu pame mesen, langthe langpong ta mesen. Lasi laso Arnam pini kardom dam abangke jitu netum la rong isi aphan chot kali, alam abangke netum la patampon abangke dak rong 12, rup 12 ta patampon, inglong 10, arlok 10, langsok ne 12, klar-et klarchen nangji aphansi netum keklempon. Netum rong isi jongjung aphan det ta kali, min abangke laso Arnam abangke. Ne ladak Tebok Terai arong pusitame inglong 12, havar 12, langsok mesok 12 ta klarlap nangji, mesen nangji, monit atum ta ringdok ringni dolong nangji, nek ini arong choklem chodam arong nangji aphansi pini laso athan abangke keklempon. Lasi laso along abangke pini habit haram kedam putame, pini chimurme api pule aleng lam abangke ayat atum puke la bongkrui putame asi tame ne amen pulongle ke la pini lasi chimurme pu sangse pu ke army hini lahai atum nangpet dana pu aphan pini aphan. Borjan, sedak Rongmarjong along, methang arong along, la Rongbra, la netum arong asathe adim lo, lasi pini la Karbi atum pasar ke Rongker akli nai. Kodok wala siran sarlo non pinchong sat kali. Aphrang ta pinchong lo, tarik 5 along ke, sarni ke Rongker karkli thekji aphan anuttin ta bor-i nai. Lasi netum ta dokave, rong isi ta chepangrum lo ta se pini dokave ta chedon sar pen pini Rongker akli lo. Mo pen kahai kethan sar ta netum keklem pat kethok kejir, karkli aphi jo ta mesen lo, ning arong lo, dokave ta kebi kethi, kesar do-an ta ning arong chipilo. Lasi pini Rongker karkli ning arong parpiklo. Lasi kevangji arni ta ansi keme aphan kevangji aningkan aphan ta thekson ta ningkan la ningkan isi pen batai isi la tarik 5 pachok verji aphan netum ta bor-i ponpo. Ada. West Karbi Anglong arlo Hamren rongsopi along kedo Amselam Sarpo Ingti arong along kechengsi angdeng Rongker ase karklipon. Labangso Rongker karklipon lake pining pensi kechengsi angdeng lang. Lapen nelitum Sarpo Ingti Habe arong along nelitum sar bangkethom kachingrum pensi bangso Rongker ase karklipon. Lapen nelitum pini labangso Rongker karklipon ahut sitame vomut vokan anta mesen lapen hanve angthin along an sitame thangnat akebeng kephan mate kesung krungji aphan thekpon longle pusi kurusar atum pen nangthan pachinidun. Lapen ningkan ajon mate aningkanvang asonsi thang kesung ave. Kai ateng choklem me chodam me puta kurusar pen than pachinidun. Dongkamukam pen Robinson Rongpi, Inglongkiri Abirta. Laso angbong ke Habe arong po, adim abangke kedamtang abangke la longri Rekti Rongker pu alongsi pinchong pondet titi. Lasi lake ha Socheng pen ha Kopili ladak laso alongri apharman si klem pon rong titi, rong apharman abang avedet titi. Laso kamatha thu nelitum inut banghini kethe keding atum pen ba nelitum ta jongjung pen kachematha. Hala Rekpi Rongker pulote lake dak arong apharman kali lake. Dak longri arjon ha Maharapati ha Socheng pen ha Kopili ladak laso arjon apharman pina. Lasi pini abangke nelitum dak keklem, nelitum kamatha thulo lake. La, dak rong rup apharman abangke itum apharman doni pulote apharman abang kacheklemdun rep longnei pusi itum kamathalo, lasi pini abangke chengsi kosonsi nangkeman. Ilitum Sarpo Ingti Habe mate ilitum ladak labangso Rongker abangke ilitum ke kercheng pusi ilitum irpon nangkok alamthe abangke muhet jong nang bora abangke thom. Ilitum dos ta banghini itum thanpon pa-clear ponlo. Si vomut vokan abangke piningkan isivet aphan abangke angthin pen danglok, arnam kitap along kethanpon pusitame piningkan isi aphan ke mepun me-et si doji. Lapen ke nelitum sar bangkethom do ladak ke, sar bangkethom pen adon abangke mekar abangke don 16 do. Don 16 pen het portion lote ilitum dak ha Sarpo Baspo pu pen ilitum agaonbura thivek abang, agaonbura amen abangke Sri Bajong Ingti, lapen ke Rongphar arong agaonbura abangke Komol Sing Rongphar, lapen ke neli abangke Ingti arong, neli abangke kimi lang, Ronjit Ingti. Lalo, lasi nelitum labangso pining, labangso pini achutai pen nelitum kachiningri dunthu ke, la isi ke lapu helo. Kadokave alam ke ilitum sar banghini atum thanponlo. Isi kachiningri dun abangke nanglitum aphan nangpachinidun. Isi abangke Karbi Anglong Autonomous Council aphan tame nelitum pini pen kachiningri dun abangke kechengsi nelitum labangso Rongker adim pining sitame emethang ajakong pen nelitum ladak chepatong ponsi pini labangso botor tame phun pen pan-edetlo, sitame kevangji aphan chiningri dun abangke labangso Rongker set ilitum aphan nangrap pon nangji pu nelitum dak pini amei pen chiningri dun ke lapu helo. Lasi ladak sar bangkethom arat abang mekar kadokave sitame chiningri dun abangke nelitum kachingki achingvai lapon lapuson sita do. Pen ladak committee ako isi dolang, sar bangkethom pen nelitum aphan kachari ponthu ilitum chingki chingvai pen keseng pon committee do, sar chingri. President abangke Kat Ingti, secretary abangke Dhoniram Timung. Lasi laso ilitum chingki chingvai pen kachiningri dun kangtung nanglitum aphan nangkehang abangke pini achutai pen abangke la Rongker set kevangji aphan nelitum local EM aphan sitame sar aphan chiningri dun pini achutai pen. Lasi lapu-an cholo, nelitum ningkan isi abangke kechengsi pu nangkok alamthe abangke penang an alam kamu thanponsi nelitum pini abangke ingsamjin pen, pen ke nelitum karkli puju pon sitame me-et ningreng nutu lapuson ave. Lasi methang pen mate cherap chitu penlo, sar atum ta sitame nangrapdunlo, EM sita sap nangrapdunlo, lapen ke asopo sitame umtang hai abang sitame nangrapdun, lasi chun lapenlo, lasi chiningrilo. Pu-an cholo. Klemlo, damlo, lasi aphoklo, aphrang ahut ateng neli chisapsi neli phu Sarpo Baspo adirakai neli ta khidun lo, arong asar lo, neli helo. Lapen ako adunthu vangthulo, Longsing Baspo lo, Lapen lata neli khidunlo, lapen ako non neli sopo ke si habe nangthedunlo, arong asar neli ikhelo, pen neli ke aningkan achiklo arui pu abang neli chechinine tanglo, neli ketok ala avedet tanglo, amatsi neli ke la-ansi neli rong, neli rong kadokave asta neli rat.